Dyfe. Ifan Morgan Jones sy'n mynd o gyda ni nawr, yn newyddiadurwr ac yn ddarlithydd y maes cyfryngau. Braf iawn i gael dy gwmni di ar y soffa. A gret yn fyna i weld Cymru yn gadael i marc fel petai yn yr ôl. Ydy, mae'n gret fel yn llwyddo draw yna, tydi. Do a just, ie. Ond yma hyn o'n arte, ynghyd â'r teitlau yna yn awdur hefyd, mae yna nofel newydd mas. Ond cyn bod ni'n mynd at y waith, wel, y gwaith arall i'r dylithio yw'r prif waith o ddydd i ddydd. Y cyfryngau cymdeithasol na te, maen nhw yn bethau pwerus iawn, maen nhw'n bethau sy'n gallu dylanwadu'n enfawr hefyd. Cyfnod cyffroes iawn iddyn nhw, a dwi'n siŵr ti'n yn fysi iawn ar nhw'n amlwg, ni'n bod yn dilyn ti ar trydar ac yn y blaen. Etholiadau mas yn Ffrainc nawr yn amlwg, tipyn o ddylanwadau, a maen nhw'n gallu bod yn gryf iawn yn dyn nhw. Ydy, dwi'n meddwl na hwn fydd yr etholiad yr cyfryngau cymdeithasol, dwi'n meddwl, oherwydd dwi'n meddwl bod yna ryw etholiad da ni'n gweld yn y golwg yn digwydd yn y teledu, yn y radio ac yn y blaen. A dwi'n meddwl bod yna ryw etholiad arall yn mynd ymlaen dan y wyneb, lle maen nhw wedi mynd yn llawer mwy soffistigedig wwan yn targedu pobl drwy'r rhwydweithiau cymdeithasol ar Facebook, a hyd yn oed trwy e-bost ac yn y blaen, a adeiladu ryw fath o broffil o'r pleidleisiwr a targedu nhw gyda negesion unigol. Felly dwi'n meddwl bod pobl yn mynd yn hytrach na fel o blaen, lle yna ryw fath o neges cael ei yrru allan i bawb trwy'r blycha post a trwy'r teledu. Dwi'n meddwl bydd pobl yn cael negesion di teilwra lot mwy at grwpiau demograffig gwahanol yn yr etholiad yma ac o'r blaen. A dyma yna nofel newydd ar y gweill, y drydydd nofel i ti, ynddo? Dyna di ar y 7 mlynedd am y nofel yma, pam sy'n gymaint o amser? Dwi wedi cael lot o blant. Digon teg. Tair merch fach wedi... Digon teg, ie, tair o'n nhw. Fi o'n ar y rhaglen yma 7 mlynedd yn ôl, a oedd yna llun wedi cael ei ddangos o'r ail nofel yn cyrraedd yr un diwrnod a'r ail blentyn. O'r ail blentyn yn y cot drws nesaf i'r ail nofel, felly. A mae yna blentyn arall wedi. Na, dim tro hyn, nagos. Felly, Dadeni, beth sydd dan ni fan hyn? Achos yn amlwg y ddwy nofel sa ti cynni, y Mabinogi wedi bod yn dipyn o ddalanwad arno ti, a wedyn nofel ddetectif oedd yr ail i, felly beth am hon nawr? Wel, dwi'n meddwl, oherwydd fy ngwaith hefyd, a fy ngwaith fel newyddiadurwr a'n ngwaith fel darlithydd, dwi wedi mynd lot mwy gyfeiriad trafod dylanwad gwleidyddiaeth Cymru. A mae'r nofel yma'n ymwneud lot efo byd gwleidyddiaeth yng Nghymru, ac dwi ddim yn teimlo bod llenyddiaeth Cymru wedi ymateb ryw lawer i'r datganoli sydd wedi digwydd dros yr blynyddoedd diwethaf. Felly mae yna rywfaint o chwedloniaeth Celtaidd ynglŷn â hwn hefyd. Felly mae'n nofel ynglŷn â cenedlaetholdeb, mae'n nofel ynglŷn â chwedloniaeth, mae'n nofel ynglŷn â gwleidyddiaeth. Felly dychmygwch rhyw fath o Raiders of the Lost Ark stroke House of Cards mewn ffordd ydy'r nofel yma mewn ffordd, lle mae yna rhyw fath o grair chwedlonol, a mae'n rhyw fath o nofel anti-darganfod hynny, ond hefyd mae yna rhyw fath o gynllwyn i gymryd drosodd y Cymru'n wleidyddol hefyd. Felly'n amserol iawn, beth am y cymeriadau? Os yna gymeriadau sy'n debyg i'r rhai go iawn sydd gyda ni yma? Oes, mae yna, a deud y gwir, dwi'n mwyn cael deud pwy di pwy yn y nofel rhag ofyn i bobl bod fi'n enllipi unrhyw un. O, fi'n licio ffordd bod ti'n onest a bod ti'n gweithio fi ma yna. Do, ti'n symud yna feis fyna fatha. Wel, dwi'n cofio pan nes i ddangos y nofel i bobl i ddechrau, oedden nhw'n dweud, o na, mae rhaid ti gymryd hwn allan, mae rhy llawdrwm os a neb ydy hynna go iawn, ond mae'r fwyaf o ddyfyniadau gwleidyddion yn seiliedig ar beth am y gwleidyddion go iawn di deitha fi dros blynyddoedd. Ond digon o hiwmor yn perthyn i fi fyd? Oes, mae yna dipyn o hiwmor yn perthyn. Dio ddim yn nofel trwm o gwbl, mae'n nofel anturus, mae'n nofel doniol, ond gobeithio un sy'n mynd i'r afal efo pethau pwysig sydd wedi digwydd dros blynyddoedd diwethaf fel Brexit a Trump a natur cenedlaetholdeb ar ei gwestiynau fel allu. Sicr, mae yna ddigon wedi bod yn digwydd. Diolch i ti am y tro, Ifan, gen i amser i sgwrsio yn y man hefyd. Yn ail rhan wedi hedfan